Trí dó híon náid díríb seo bríon ag léamh na nuachte as a efig mar is léir tíorthain. Don dó lá mí na nollag go 2016. Well, cétáir chlúdach a New York Times inniuh. Ní réite sé bheith sé an túsal Donald Trump. Agus cábhfuil sé monarcha carrier in Indianapolis. Thug sé cuairt an monarcha sa réis gur áití sé an ggólacht chuir sé an luí arab. Thug sé arab poist i Meiriceá a dheara. Bhí sé I gceist ag ggólacht seo carrier a dhéanann gléasannaí cóideála riant poist chur go Mexico. Agus dír Donald Trump ard orthu le Twitter agus d'éirigh leis géile áilmhaithb nach gaiteach siad 1,000 post thar léir, go gcoinneoch siad 1,000 in Indianapolis. Tá Donald Trump thuras mhuachanna, thuras Caithréime freisin timpeall a bhean iarthar an áit mhuair sé an toghchan agus is thuras lán le gaisce agus mórtas agus foireach agus gáir wagaí agus pricanaí sánaí agus sunchanaí don éite slé. D'oscail sé an thuras in Cincinnati. Tá rís daoine den tóidin b'fhéidir go bhfuil fadhbannaí intinne aige ón má dheallar a gcaoi a labhraíonn sé faoi féin sa tríú farsa, nílas agam. Ach cibé rinne sé gaisce faoi féin sa tríú farsa. Rinne sé fonóid agus tarcaisne faoi na chéilte córaich a chulaí sé. Rinne sé a bheag de na hiiriseoirí agus gréasaí sé gáirí feragacha ón slua ag chur strísmóid féin nuair a thosaigh siad ag gluach chur glasir agus tógan bála na ruscanaí chugaí, na ruscanaí cathe ag lucht leanta. Rinne sé maga faoi cheannaríon rialtais mar amadain, súracháin agus spreasáin. Nílas agam an blas é seo den uachtaránacht a bhaidhsagainn ó mianóir amach ach go cinnte níl sé chur áthas a réine. Marial an a gás seo le carrier na diantóidí gléasannaí airchóirithe
Siad a bhí I gceiste ná bagartíanna leo ach iad é zhreasú freisin. An rud is eistí faoi seo nach bhfuil téirmí an dreasathe ólas againn. Ach go bé rinne sé marga agus tá lúcháir I measc lucht oibre carrier. Cáil for postaní mar sin féin. Cé tá gceannas an Pentagon? Meisiú, ceart dúin gaeilge a chur Pentagon. Agus más ceart go dtí réigear. Pentagon. Ach coinnítear an tanam an Pentagon más áiteanna. Is agam cén fá. Níl me omlán sásta sin. Cibé buí seo James N. Mattis, ginearál scor ghreap go bár an dréimire tríd na muirsaidúirí sin ba buirhaidúirí. Tháinig Mattis crusta rialtas Obama lena cheasamh an Iráin go dtíobhann chuir sé múisim Barack Obama agus bíonn ceann na fáthanaí go raibh sé as a fust. Idir an dálín céir tarsúil san Iodáil. Well, tá Renzi ceacha haon bliana d'aois ag iarraí stoilm an phobalachais san Eorop. Cheansú nó marachtáil ina dhí cibé ach ní léir chomá agus tá gairí leis teacht sláán ón anfa seo. Táthar ag caint faoi hawn pobalachais agus gur bí an Iodáil an chéad bloc dúrdáin eile. Tá vóta refrin, pobl bhreithe is dócha, siúl déadúnan má éiríonn le lucht tá an refrin by le Renzi, ach má éiríonn le lucht níl by leis na poblachaí. Na poblaí. Ar éilín céir dilim. Tá an New York Times le tamilín ag díriú áirde na Cúirteanna Inimirce ag tuairt le tuiscint go bhfuil an córas cuairte ag lúba faoi riráiste mílteanach cásanna. Má shiúlann tú isteach sa chuairt Inimirce, feice tú neart samplaí de chóras cirt atá a dé deirí agus tí clise. Scélín bheagann seo a bhaineann le Valerie Callas Weber agus riant daoine eile mhair an bhean seo I trí
Sléocht San Bernardino in California a war a ceatar díog agus fichidó gortathe go donna ach fámaí deach inéire an scéal fiú agus áireachas agad tá seans má nach go lúdói de áireachas gortathe má bhaineann siad le ach trí láhaí robair. Ní bhhain mar sin gur bhéigean do Calais Weber folingt san eachtra láhaí, tá si ag folingt arís Somália. Mar tá plean áireachas sláinte ag dúiltú clúdú. Ba ionsaí in áit oibre an tionsaí seo, agus níl sé clúdathe faoi gná áireachas. Caithfidh si dul trí chóras áireachas na naibrithe. Well, ní áireachas in áiríre ach can mé cheicáil anseo. Chóras cúirtíh na naibrithe. Níl is agam ce chomá, well, tá agam nach bhfuil an camera se go róha ach beidir gur féidir leat an picture sin eicáil. Cálín de chuid pólíní nuamhreach. Tá pólíní nuamhreach ag gobar go mór waragú faoi láir agus fair play dóibh. Tá si de gíre tuairt le fis nach dúnmhar fórí iad ach freastalathe poiblí. Agus mar chuid den chóras margaíochta seo tá siad ag úsáid smart cars rud a harangaíonn áirt agus gean rud a tucht agus tá siad ag chur leis a flít cárannaí. Is char aitheanta an smart car is char mór chlú ceann icónach agus tá freagra deimhnach feite acu don car fatról mionadaithe seo atá tamáint timpeall na carrach thar ceann na bhúlíní. Well, céard atá le rá ag Vladimir Putin ní mór an. Tugann sé óráid bliain túil. Agus táthir den túirim go bhfuil áthas an domhan an rúsí. Ach má sé tá Putin fannacht ciúin agus ní ráhaid in san óráid seo ach focail túiste. Ó thuanis go Canada áit a bhfuil buail de phobal Nova Scotia ag troid chun aitheantas a áil mar Indiag Micmac. Tá sin focail becheart bheithem, ag muid céir é. Piorcais Solomar buntáiste. Níor chúla mé an focail piorcais riamh. Searlam Solomar. Cai mé scríobh síos Solomar piorcais. Buntáiste. Sochar. Smailím sochar freisin.
Tá siad géirí ahananta seáil mar bundúchasí micmac mar tá sabamar ag dul leis piorris agus buntáistí agus sochar. Ach má sé tá muirlachas. Tá muirlachas Canada máil. Tá muirlachas Canada máil agus tá na hiiritas óna daoine seo ag sleann agus é téaltú go máil tríd a góras muirlachas. Sin bharcáil leis ceannis. Nis céir atá reachtas nuamhrach i dtéanna Iodáil. Tá siad ag tuairt faoi multi-policy ón ghoparnúir. Céir é an dreasú leis an focail céanna, focail nua céanna úsáidte faoi ró. Well, dit an grísú úsáid beidir. Achas fearlam dreasú. An dreasú ordú páide. Tá Texas rééis dul isteach le trí stát eile tá ag éilimh go gcuirfí nó go gréamfaí fétis. Go gcuirfí nó go gréamfaí fétis. In áit iad a dúsgart mar grábhail ospidéal. Mar a hálíonn tá mé sé san an bhile rud a chuireann mé ar neti dhéis is dócha. Ach is más féidir iad a aithint mar daoine déanna bhí cheart Iodáil leis na fétis mar roiine déanna. Tá ríorthóirí díorchluife tréis cinenne a cheantú hart. Cad é an cinenne seo chuir siad stop le buntáiste baile a thuirt do imreoirí sa srádáunda. Go dtí seo bhí buntáiste baile sin termnis be cheart a bheagam. Agus tá chun é scríb síos a rís. Tá agam, tá agsú le chlár nuacht a glánach. Níl me áthirtstaid tá bránarm. Ní thiúir siad buntáiste baile do bhuaiteoirí na All-Stars níos mó. Am leiscéil, don éireann ón léig a bhua an clifa All-Star. Níos tadar ólas agam faoin na All-Stars ach. Cibé ní bhaid an buntáiste sin ag an bhuireann sin níos mó. Tá Tiger Woods ar ais. Níor imir Tiger Woods le 466 lá. Agus in sna Bahamas, sna Bahami? Na Bahami. Na Bahami. Meis, Tá síl a bhaidir bháin agus na Bahami.
Dimmer sé chéad cliffe, chéad wouta golf, níos mó ná bliain agus ceathrú. Chása sé rint botúin intine, dar leis, ach dar leis fesin go féidir leis iad a ghlanas ús. Tá Howard Schultz, Steve Aymanach nó cibé Canara, Starbucks tar éis seasa I leataibh. Ba fear físiúil, ba físioch ceart ach tá sé ag gire an cólacht a chuir ra goidí an chéad córba eile, córba a Roundover. Tá scan an nuamach faoi Jackie Kennedy. Natalie Portman sílim atá mar phríomhaisteoir, agus glíníonn an scan an seo tíobh hir den fial. Caille. Is searlam caille. Néidir dagam an focail caille ó chaileach, nó an dagam caileach ó chaile, nó mu siad cean bil sin éachar. Dearm go dagam caileach ó chaile, ach na chaisteach sin. Caille bhrí dóige, bhí caille ag folú a chaile. Okay. Backwards, salir. Choroma. So, tá muid a fáil gliúk tíobh hir den chaile. Chéad bhean na státaíonta duna bhí níos casta ná mar thug an stair le tuiscint. Tá léir bheas nuacht an lé. Sin iad na scéalta go léir, go léir nach chuil nua go miniuh. Focail a dhéanam dearmad orb an márach gan dát bruchtiachán. Fuair néalach. Nítar bhfuil bainte beag fuair néalach le fuair nó néal. Ceachtarach. Leadaí, liúdaí, is cath go bainte leadaí agus liúdaí, cad a cheapan tú. Agus stróinse, focail nach bheice mé riamharíis. Ach, a leid, bhí sé aga múir bháin. So sin iad na focail, agus sin iad na scéalta nóíochta. Dan lá inneamh an dó lá mí na nolog rá bhíle agus is sí tíag. Súla go mé muid a caint a ríis, caint de chéile ríis. Agus idir an dálín, goim lá mór ma. Oribh go léir. Slá.